Lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Mi le cun fellowship dangdang zong i ummi Pathian mithiang hna ka hmun ah hmun kha um kho kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sunglawi tak nan ṭhutnak kha tu kan chairman pa nih ti bantukin nan ṭhutnak a serem lonak zong tampi lai i zeikhom hmanh selaw lungsau tein Pathian bia ngai ṭi dingah sawm kan duh hna i nan re theih tuk ding a si siah cun nan khua linh tuk siah cun suimilam zoh zong kha kai van i zuam lai. Zahan kha kan pastor pawl kha a sau deuh maw zahan kha ka ti i a khual kan si caah khan a ṭha ko an ti nain zan kha tlawmpal te ka vun luan deuh rua te ka ruah i ka vun luan deuhnak kha introduction theihternak nih khan a vun lak tuk caah khan si. Sikan ngeih deuh kai vun i zuam lai. Tawi deuh tein Pathian bia cu minute 10 zong chim khawh si ko, 20 zong chim khawh si ko, sau deuh zong chim khawh si ko i tawiter khawh an si ko caah tawi deuh tein nanmah le nan inn khawh tawk tein rim lak i tuah lo ding te kha kai von i zuam lai. Nannih hi nan phungchim normal zeizat dah si tiah ka hal hna tikah 45, 30 hi nan scale rak si. Cu bantuk Khrihfabu hna i sau tuk kan chim si ahcun vok hnar tuk hna nan lawh si ahcun a ṭha lai lo. Cucaah cun Khrihfabu hi ai lo cio lo. Kan i Khrihfabu ahcun a tlawm bik suimilam pakhat nan chim lai ka ti hna i a ruang cu phungchim Pathian bia ngaih hi saupi ngaih kha member nih hin a cawn bak kan cawng hna seh, an duh zong ah ngai hna seh, an duh lo zong ah ngai hna seh, kawl holh ka hman si cun a cin ah cang seh ti khi kanmah Khrihfabu ah khan cun sadu ka thah nain kan kalnak kip kha kanmah Khrihfabu bantuk khan tuah phung a si lo ti kha ka hngalh fawn. I voikhat cu USA kan kal i Mirang Khrihfabu ah thawngṭha chim an ka thiah i minute zat dah nan chim ka ti. Tam bik minute 30, minute 45 mah cu pi nih na chim ahcun member chung khan an kut an hler bak lai ti khi si. Eh, Mirang cun ral ṭha tuk ko an nazi he an kut an vun ka hler hnu ahcun ka hmual pho lai ta ka ti. Ka hung dir i pulpit cung khan Lai phung chim bak khan ka chim i ka sik ta hmasa hna. Ka sik ta hmasa mi hna cu nizan ah Niagara Falls, Canada le US lakar i tisor ah khan an ka kalpi. Nizan ah khan Niagara Falls ah kan kal i a caan kan limit lo duh tawk tein Pathian thil sermi kan zoh i khi chun i tlak te Pathian thluachuah kan rel le caan kan hmang i zeiruang dah Pathian bia chimnak ah hin limit nan tuah tiah ka sik ciammam hna. Lai sik bak khin ka sik hna. Ka holh an thei le thei lo zong ka thei lo, ka au, ka tum, ka kai, lai sik bak khan ka sik hna i Pathian bia cu ka chim i ka vung tui tuk lio khin pakhat pa kha in nuam tuk i dir cang ngol cang tinak khi si lo khan a kut khat khin a vun zo i e tu hi signal a ka piah cang hi ta ka ti. Ni 45 hrawng ka chim khan ka ṭhu pumh dih khan Sunday school, adult Sunday school khi ngei ding an si. Zei comment so tu nihin cu kan program vialte kan thlen dih lai i nangmah nih second sermon na peh ṭhan lai ti si. Van ṭhat ka ti. Coffee kan vun din di khan kan i pum ṭhan, a voi hnihnak sermon ka peh ṭhan. Thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian bia ngaih hi a zungzal cu si lo nain sau deuh te hi Pathian bia ngaih hi kan chin ah khin vung um ko selo ti khi kan nih hna nih cun kan saduhthahmi a si nain nan cu 21st century ummi model deuh a kalmi nan si tikah zeitin dik nan ruah ning cu si cu ka hngal lo i a caan zoh thiam bu tein Pathian bia hrawm dingah kan sawm hna. I tuchun i Bible ca ka relmi hi atu nai kan fanu nih a kan relpimi zongah khan caang zeimawzat khai tel i Mathai dal 20 le dal riatnak caang khatnak in a donghnak tiang Jesuh biacahnak tiang ka relmi kha si. A tlang i ka tarmi cu Battle between God and Devil on the Day of Resurrection tiah ka ti. Thawhṭhan ni nihin hi thawhṭhan ni si. Atu bantuk thawhṭhan ni ah hin Pathian le kan ralpa devil, kan ralpa diabol, kan ralpa Satan, kan ralpa khuachia ral an i tuknak kong tiah a tlang ah ka tar i cu chung cun Pathian bia zeimawzat hrawmh kan duhmi hna si. I a hram thok ka tein vawlei Pathian nih vawlei van le vawlei a rak ser sin tein ho le ho hi dah ral ai rak i tu cang ti cun Pathian le kan ralpa simi Satan hi a hram thok tein ral ai tu mi an si. An i eng zungzal, an eng zungzal i Satan zong nih pa dirhmun kha lonh a duh caah Pa Pathian Jehovah Pathian cungah ka kai lai i ka ṭhutnak kha a cungah ka chiah lai i khuadawm ah khin ka um lai tiah a ti i Bawipa pennak kha chuh in a cung kai ai timh caah Pathian nih cung kai ai timmi paohpaoh cu tangah a thlak tawn hna bantukin tangah a run thlak i cu caan thawk cun a min Lucifer a simi kha a zian kawh a si Satan tiah a min rin thlen a si cu kan zaten kan hngalh. Lucifer ti cu deirel arfi ai dawh tuknak langhternak ca min dawh taktak sakmi a si. Vanmi vialte lakhan hruaitu a lianngan cemmi si dawh a si. Cu tluk i a liannganmi dawh tuk i Pathian a sermi nih cun Pathian pennak kha chuh le a cung kai ai timh caah Pathian a run thlak i a min ah Satan tiah run kawh a si. Satan ti cu kan ral tinak a si. I a min hi a zeizong dah a si chih tiah cun a zia zong a si i a tuahmi zong a si. A min Satan a si bantukin Pathian kha zeitindah ka doh khawh le a program hi zeitindah ka hrawh khawh lai ti hi vawlei serhram thok te khan ai zuam i nihin ni tiang ai zuam. Jesuh chuah lainak kong hi Pathian nih Evi le Adam sinah ṭha tein a rak phuan cang i maw Evi le Adam nanmah chung bakin Messiah a chuak lai i cu Messiah nih cun Jesuh Jesuh a chuak hnga dingmi Messiah Jesuh nih cun nizan ti ni an dotu hna rul hi a tei te lai ti kha Genesis ah ṭha tein a rak phuan i Satan kan ralpa nih zeitik ah dah a chuah lai, a chuah tikah zeiti pungsan in a ka hrawh lai, ka merh lai ti hi Genesis bak khan Satan nih hin program a rak suai. Cucaah Adam nih fa a vun ngeih i Cain le Abel a vun ngeih hna i Abel chung khan Jesuh chuak ding si. Abel chung khan Jesuh chuak ding a si ti kha kan ralpa Satan nih a hngalh caah a upa hmang khan Abel a thahnak kha Abel thah a duh caah si loin Abel chung a chuak hnga dingmi Jesuh hi vawlei ah chuak bak hlah seh, a ka teitu ding siangpahrang a simi hi zeitindah a chuahkehnak lancawng le hri le hram paohpaoh hi ka hrawh lai ka cik lai ti hi ai rak i zuammi si caah Jesuh hringsortu ding a simi Abel kha a upa hmangin lo lam ah tanbo in a rak tuk i a rak thahnak a ruang a si. Khakhan a rung lengmang a rung lengmang i Israel mi hna nun lam thluan vialte zongah Satan nih ai zuam cemmi cu Jesuh a chuah lonak hnga ding program kha a suai a donghnak ah kham khawh ti lo caah Jesuh cu Herod chan ah rung chuak. Herod chan ah rung chuak i cu Herod chan a chuah zongah cun Jesuh a chuak tikha mifim hna hmurka na vun theih tikah ngakchia vialte a rak thah dihmi hna kha ngakchia dang thah a duh caah a si lo. Hodah thah a duh tiah cun amah a teitu hnga dingmi Jesuh kha hrawh a duh caah khan a si. A ra ṭhan i Jesuh cu rian a vun ṭuan i lenglang khan rian a vun ṭuan i cross cung i a vung kai lai tikah khan ni 40 le zan 40 ramlak ah ni 40 le zan 40 kha ramlak ah caan a va hman tikah Satan a kaw i a ra lang i ziah cross suiluchin i chinh ding ah hin ziah cross cung kai a hauh ṭung lo? Pennak na duh si cun ka hmai ka hin kun law ka bia law vawlei pennak vialte hi keimah ta si ko caah kan pek ko ṭung lai. Cross cung na thih ding hi na re thei tuk lo maw tiah a rak ti. Satan nih a rak hlen lio caan ah Jesuh nih a donghnak ah Satan a rak ṭhawl kha si. Peter nih Jesuh cu Bawipa, hi bantuk nganfahnak le thihnak hi na cungah tlung hlah seh tiah a ti lio caan ah Jesuh nih Peter kha Satan tiah a tinak a ruang kha Peter nih vailamtah kha ṭhialpiak a timh caah khan si. Nizan ah khan Jesuh cu cross cungah Ti ni ah khan a thi. Nizan kha Sabbath a ul ve i tuzing ah hin a hung tho. Tuzing a thawh ni tiang zong ah hin kan ralpa Satan hi raltuk ai din lo i fak piin Pathian le Satan hi atu bantuk thawhṭhan ni ah hin an i do ṭhiamṭhiam. Atu chun zong ah hin kanmah lak zong ah hin Satan le Pathian hi an i do ti hi tuchun i a tlang i tar ka duhmi cu a si. Cu tlangtar chungah cun thil biapi pali panga zoh ding ah hrawmh kan duh hna i Na Bible ka rak kau law a Mathai dal 20 le dal riat cang khatnak khan ka thawk lai. Cun Sabbath ni cu a hung dong i Sabbath ni a thaizing zarhkhat chung i a ni hmasa bik ni atu chan holh ka chim siah cun Biakam Hlun calendar ka chim siah cun Sabbath ni a thaizing cacawn ni khat ni ah khan tiah ti khawh si. Silo sile Sabbath ni a thaizing zarhkhat chung i a ni hmasa bik khua a vung dei bak ah khan Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan zo ah an va kal e ti. Thlan zo an va kal tikah Jesuh kha rak tho cang. Cucaah Jesuh hi zeitik ah dah thawh tiah cun Sabbath ni a thaizing ah a tho. Cucaah nihin ni hi zei ni kan ti awk dah a si ti hi a pakhatnak ah Pathian le Satan an i dohnak ka chim hlan ah a ni kong hi tlawmpal te hrawmh ta kan duhmi hna si. Hika ka vung luh sin khan hi Easter Sunday ti ka hmuh i mi Easter Sunday hi khuazei Bible cacang ah dah nan hmuh i nan tar ve ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Kei cu Bible hi Bible ning te kal hi Bawipa lawmh zong si rua te ka ruah. Hallelujah. Hallelujah. Tuanbia nih phung tampi a ngeih ko lai. Kal hmang tampi a um ko lai nain kei ka tlaihmi cu Bible bak hi si. Bible i um lomi paohpaoh hi cu ka hnabei a sei lo. Tuanbia zong ka hnabei a sei lo. Bible ah ai ṭial lomi paohpaoh hi ka hnabei sei lomi thil lawng te an si. Bible ah Esther Sunday timi voikhat hmanh a lang lo. Pathian minung hna nihin ni hi Bible nih tah zei ni a kan ti piak ti cun nihin ni hi Bible nih thawhṭhan ni a kan ti piak. Asilo sile biaphuan dal khat cang hra na rel si ahcun nihin hi the day of the Lord Bawipa ni tiah ti. John Patar pa hi thong an rak thlak i tikulh i Patmos tikulh i a rak um lio caan ah Bawipa ni bak ah khan Bawipa ni a timi cu atu bantuk Bawipa ni thawhṭhan ni ah khan Bawipa ni ah thlarau in ka vung cawlcang i thlarau in khua ka vung sa i Bawipa aw ka theih ee tiah ti. Zeitik ah dah John nih Bawipa aw a theih tiah cun atu bantuk Bawipa ni ah hin John nih Bawipa aw a theih hi si. Nihin ni hi Easter Sunday zong si lo, zei Sunday hmanh si lo. Sunday ti cu nan hngalh bantuk hi kan Sunday tiah nan ti. Hi kan sun ti cu nika si mu. Khika khi Laiholh ka vun leh sin ni ka ni ti si. Nihin hi. Nihin hi ni ka ni zong si lo, thla pa ni zong si lo. Nihin hi the day of the Lord Bawipa ni si. Hallelujah. Hallelujah. Nihin hi Jesuh a thawh bak ni a si cu Azani nih luatnak kan hmuh ni thihnak le thlan a kan teipiak ni khi a si cu. Amen. Amen. Cucaah bulletin ah hin calendar ah hin Sunday in ti calendar tiang tiang va thlennak nawl cu kan ngeih lo caah calendar ah cun Sunday, Monday, Tuesday dek va ti ko hna seh. Khakha cu thlennak nawl kan ngeih lo caah hi kan Khrihfabu chung tal ah hin cun Sunday timi hi Bawipa ni tiah thleng law Bawipa cu a lung ai lawm deuh hrim ko lai. Keimah Van Nun Par pa ka si. Khikhi Van Nun Par nu a si. Van Nun Par nu ke Van Nun Par pa nan ti ahcun ei ka si lo dawk aw Van Nun Par nu ka si ti an ti dak bak hna lai. Silo kan pa cun pum khat kan si ko ai khat nan si ko Van Nun Par pa kan in ti le nang tu Van Nun Par nu kan in ti le ka tiu law ziah nan ka hmu lo ma pasal ka si kei cu Van Nun Par nu ka si lo Van Nun Par pa ka si tiah ka ti lai. Cu bantuk cun tlawmte pei ai dan ko cu kan theihthiam ko. Theihthiamnak nih hin thil tampi a tlaupi tawn. Nihin hi zei ni dah si tiah cun zei ni man a si lo nihin hi Bawipa ni bak a si. Zeiruangah dah Bawipa ni tiah kan ti ti ahcun amah thawh ni le amah nih teinak a kan hmuhpiak ni a si caah Bible nih Bawipa ni tiah a tinak a ruang a si. Thlantlang holh vialte lak i ka duh cemmi nan holh a hmaan cemmi cu Pathian ni nan timi khi a hmaan tuk nihin hi Pathian ni bak a si, Bawipa ni bak a si, thawhṭhan ni bak a si. Bible ning in ka kawh lai na ti si ahcun zarhkhat chung i a ni hmasa bik ni a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Cu tuchun ni cu chan a vung kal lengmang tikah calendar nih Sunday a kan ti piak i Lai nih kan Mirang holh thiam chun te khan Sunday hmai ah khan special kan bet i special Sunday tiah kan ti. Special hi a hmannak um dawk aw. Special ti cu a ṭhu ti si Kawl holh in. Nihin hi special Sunday a si si ahcun nihin hi a ṭhu Sunday si lai, hmaizarh cu UU Sunday si cang lai. Special Sunday kan ngeih lengmang ca pei Bawipa tho kan ti mi minung tampi nan chuah i hmaizarh ah nan chuah ti lai lo nak a ruang cu a hmaika special nan bet caah si cu. Special Sunday ah kan tlin poah za UU Sunday ah cun a huammi poah va kal hna seh kan ti. Ni zan ah ka timi cu thaizing cu zeidah nan lawh hnga, nan i pum hnga maw ka ti hna i nan pastor te le hruaitu nih ah thaizing cu thawhṭhan zing si, tampi an i pum te lai an ti. Aw si, Laimi cu thawhṭhan Khrihfa le cun Christmas Khrihfa le kumthar Khrihfa kan tampi ah caah a si zong si kho men tiah ka ti. Pathian minung hna, Bible ti ning te hin kal u selaw Bawipa he ai lawm deuh lai tiah na ruat ve maw? Hallelujah. Sunday kan timi pinah khan special kan vun be ti. Special le Sunday lakar ah khan kan upat deuhmi min paoh kha kan vun tenh hoi i kan upat bik cemmi cu Jason, Kawlram i a ra hmasa bikmi missionary kha si caah Jason Sunday kan vun ti. Jason Sunday kan ti awk si tiah nan Lai lei upa nih an vun chuah i oh, si bak si, good idea bak kan ti. Nangmah idea ning cun a ṭha bak nain Bible ah pakhat hmanh um lo cu. Jason chat kai pum bal US ah Jason a rak thlahtu hna Khrihfabu ah ka kal, kai pum. Lansing ah si, nanmah unau zong tampi an um men lai tiah ka zumh. Kai vai pum i Jason kong te an vun ṭial i aw a si ngai tak. Jason hi nung ṭhan selaw, Kawlram ah rak ra selaw, Sunday Bawipa ni nikhat kan pekmi hi ai lawm hnga maw ka ti. Aning a zah lai ning cu. Jason nung selaw a thin a hun bik ding cemmi cu Bawipa ni nikhat nan pekmi hi si hnga. Zeitluk in dah ni hna cu Pathian bia an rak pemh tiah cun a thihnak kong tampi na rel lo hmanh an chim na hngalh i a ruak kha zeitin dah an tuah kha? Rili cungah thih tikah kei cu vawlei ah ka vui hlau, tiva ah, rili cungah nga rawl ah ka hlawnh u a ti lo ma kha? Zeiruang dah nga rawl ah ka hlawnh u tiah ti tiah cun ka thlan hi an run tuah lai i Kawlram mi nih upatnak ah inn nganpi an run sak te lai, an ka upat lai i Jason thlan zoh dingah minung tampi an kal te lai i Jesuh tu ai thup lai i a salpa tu cungah ka kai lai ti kha a hngalh caah pei a ruak kha vawlei ah ai vui duh lonak a si, rili ai paihnak a ruang si cu. Nai thawh i a ruak hmanh vawlei ah vui lo rili ai paihmi cu na char i Bawipa ni bak ah Jason Sunday na ti rihmi hi Jason um selaw a lung a fak taktak hnga. Kan vun i thawh i Jason dih cun hodah ra Laitlang ah Carson kan vun ti ṭhan. Carson zong nung selaw a duh lo bik dingmi cu Bawipa ni nikhat nan pekmi hi Carson Sunday nan timi hi a lung a fak taktak, a ning zong a zak lai. Jason in Carson in kan vun i phaw ciammam i kan pale vialte ni kan phawt cio dih hna. Tu hi Laitlang i Khrihfabu tampi ah Bawipa ni hi zarh 20 le zarh ngan zarh 30 hi mi min kan i phaw dih cang. Ecology Sunday kan ti, Mino Sunday, Nubu Sunday, a donghnak ah Father's Day, Mother's Day nan ti. Hringtu nu le hringtu pa tiang nan i phaw, nan ning a zak maw? Nan ning zak lo maw? Nangmah ma tho. Atu bantuk ni ah hin pa le maw nan tho? Nan lo kalnak cu nan hung tlung i pangpar le laksawng tete i put co ruah ahcun nan nu le nih phone nan chan ei kan pa pa le ni um lo cu kan lungleng tuk hung tlung ko lei kan thuan lo sin a hngal lo maw te hung tlung ta ko nan ti nan hung tlung duap map mak kha Pathian biak ah tlungmi nan si lo Jesuh tu kha sau tuk kan in biak cang i nang ṭum rih law atu cu pa le hi ṭhutnak cung hung kai ve tu sih nan ti zarh a si khi na hngal maw? Pa le vialte vung dir tau an vun kan ti na hei dir i kan ing a zah ma kha kha siasal biak si. Nu le vialte hna Bawipa ni ah nangmah na dir i Jesuh na ṭhutter i hringtu nu nih khuazei Bible ca dah hringtu nu nih na hmuh, khuazei Bible ca dah hringtu pa le na hmuh? Nangmah maw thihnak in a tho, nangmah maw thlan teitu na si? Ziah atu tiang na thlarau mit hi au cang lo, Bible ziah na hmuh lo? A hlan lio ahcun Roman Catholic RC nih member kut ah Bible an rak pe hna lo. Bible an pek hna lonak a ruang cu Pope le an father te nih an tuahmi paoh hi a hmaan le hmaan lo check kho hna hlah seh tinak ah Bible ahohmanh an rak pe hna lo. Atu ahcun Bible a phunphun nan rel khawh cang nain nan rel hlei lo. Mirang nan rel kho, Kawl nan rel kho, Lai hmanh in tampi in lehmi nan ngei ko nain cuai nan thlai hlei lo i kal tawn ning ṭhiamṭhiam in nan kal. Thlarau mit cawt si lo maw? Ziah Bible hi fiang tein na zoh ve cang lo. Ziah a hlan i kan timi vialte hi zulh a hauh ṭung lo. A hmaan lo ahcun a hmaanmi ziah kan kir cang lo. Amen. Amen. Na run cu na kanh hna i na khi khuaruahhar bak an si. Hruaitu chengpalang a tlak si ahcun an zatin an tla dih. Kulunglung hmai ah na pahnih a tlak cun a tangmi na run vialte kha chengpalang an tla dih. Ziah pahra an tlak i an hngawng a kiah cang hnu cun a pahlei khatnak tal nih khan a brik auh i a lam hi ka awk so ti lam dang in na hrial cang lo. Pathian minung hna Laimi hi vawleicung Khrihfa vialte lakah vawlei lei idea a ngei cemmi miphun kan si. Ramdang ram tampi ka kal i ram tampi ka kal lawng si loin ramdang i an i pumhnak biakinn ah tampi ka kal. Laimi ahcun a kal cem pawl ka si lai. Ramdang ummi nak nakin miphun ramdang biakinn ah ai pum deuhmi ka si lai. Ram tampi biakinn ah kai pum. Holh dangdang zong in phung ka chim. I cu phung ka chimnak ah ka hmuh khawh tawk in ka leh lami ah kanmah bantuk hin na ngai Sunday an i phawt ka theih lo. Sunday ai phawmi miphun ka hngalh tawk ah ka hmu hna lo. Kanmah Laimi ko hi idea a phunphun kan ngei. Bible a um lomi idea kan chuin upa papo kha Jesuh upat ni ah khan ni kan i phaw dih i nihin ni hoi hna cun kanmah le kan peng le kan ram cio i khuakul hruaitu hmanh khi ni kan i phaw dih. Kan i phawt lawlaw dih ko hna lo. Kum khat ah zarh 50 fai um i i phaw dih lawlaw ko hna a si. Malay a rak derhtu, CCF a rak derhtu Khrihfa upa deuh zong kha Sunday zet nan phawt lawlaw ko hna lo. Ziah kum khat chung i zarh 30 kan fir piak ahcun zarh 20 cu a lak lawh lo maw? Fir lawlaw dih ko hna si, i phaw dih lawlaw cio ko hna usih ngat. Zeidah 30 lak i pakul cu Pathian biak nih cun hman hau. Phaw dih law kong hna si. Kanmah le kan rianṭuannak cu upa cio pei kan si cu. Kanmah zong Baptist thar te dirmi ka si. Kei zong ka phaw ve o. Hoi cung tum Sunday ti ve la lawng atu. Nanmah zong i phaw cio u. Chairman i phaw ve hna u. Ti la law hna u si. Vaivuan la law hna u si. A tam deuh pei kan vaivuanh cang hi. A poi na ti maw? Hihi siasal biak bak a si. Jesuh kha Satan nih a tlai kho ṭung lo nain a thup kho ti lo i. Thlan in a ung thawh tikah a donghnak ah ti rihmi cu cu thawhṭhan ni amah bak lawng a lepio ding le amah bak lawng thangṭhat ding ai ah khan kanmah le kanmah kan i biakmi le kanmah le kanmah kan i upatmi hi Satan le Pathian an i dohnak a si hi na fiang maw? Amen. Amen. Zei ni hmanh um lo ee. Zei ni hmanh um lo nihin cu thawhṭhan ni si ko ee. Zei kong man chim ding so pulpit hin amah Jesuh le a kan khamhnak le a kan dawtnak kong lawng chim ding a si ee. Ni nain ahohmanh ai bia ding kan um lo ee. Ahohmanh ai upat ding kan um lo. Upat ding le biak ding a simi cu amah Jesuh lawnglawng si. Hallelujah. Hallelujah. Ziah ahodah na ṭih? Bible ah ṭha tein na hmuh ko mi hi ziah Bible na dirpi ngam lo? Zei ko dah na zei ko dah na hngah? Zeidah na ṭihmi si? Vawlei ah hin mung zeitluk in na ṭhawn hmanh ah kum 70 kum 60 70 tiang lawng a ṭhawng ding kan si. Tlawmpal cun tapkam ah a ṭhu dih ding lawng ve kan si. Caan tawite na ngeih chung han zia a bia hi na dirpi lo. Zeidang zeidang ka ti lo fawh. Bible ummi bak a bia hi na hmuh ve ko mi hi zia na dirpi ko lo ti hi thazaang pek kan duhmi si. Mother's Day nan hei ti. Father's Day nan ti. Mino ni nan ti, cu ni kha ni nan ti. Kan i ngazah ning cu khuaruahhar taktak si. Nan nih cu nan ningzak lo nan i nuam tuk ma kha mitcawt a si. Thlarau mitcawt a si. Amen. Amen. Cun a pahnihnak ah calendar rel vun sawm kan duh hna i Bible ca nih Jesuh thawhṭhannak kong a chim ah hin thla zong in a chim lo, kum zong in a chim lo i Sabbath ni in a chim. Jesuh zeitik ah dah thawh te cun January ti lo, February ti lo, March, April, May a ti lo, zei ti Sabbath ni a thaizing ah Jesuh a tho ti calendar rel na thiam maw? Kum khat ah Sabbath ni hi voi 50 le voi hnih a um a si siah cun Bawipa thawhṭhan hi voi zeidah um awk si? Voi 50 le voi hnih um ve awk si. Thawhṭhan hi kum khat ah voi khat kan tuahmi hrimhrim hi an biblical bak si. Bawipa ni fate hi thawhṭhan si awk si. Nizan kha kan chairman pa nih kei cu kan ka ra kho lai lo i nanmah tein kan fanu le nih rak in bultawl hna selaw kan nih tipil inn ah kan kal lai ti a ṭha tuk ṭha tuk. Atu nai thawngthanh ah khan tipil ingmi kha minung zeizat kan si kha 62 tipil nan ing. A ṭha taktak si. Zeiruang dah nihin theng ah tipil nan in? Nizan ah tipil nan in? Hmaizarh tiah ziah nan in ṭhan lai lo. Hmaizarh nan ing ti lai lo, zarh nawl nan ing ti lo. A mei hin tipil in vialte kha boruak a cat lai khumvei Bawipa tho khi nan hngah ṭhan lai. Zeiruangah? Kum khat ah Bawipa tho hi voi khat lawng kan tuah caah a si. Bible nih Jesuh thawhṭhannak kong a chim tikah thlan a chim lo, thlan rak chim sehlaw Bawipa tho hi kum khat ah voi 12 um hnga. Sihmanhsehlaw Sabbath ni in a chim caah Bawipa tho hi kum khat ah voi 50 le voi hnih voi thum kan tuah ding a si. Amen. Hmaizarh zong Bawipa tho si ṭhan lai. Nihin ni Bawipa tho ti ai pummi vialte hna hrawmh kan duhmi hna cu hmaizarh zong Bawipa tho si ṭhan lai. Hallelujah. Hallelujah. Zarh fate Bawipa tho a si hi philh hlah usih law Khrihfa hi kan ṭhan lai ning cu tuzing Bawipa tho na ti caah ai simi nan tlawm deuh ko lo maw? Ei kha kan nu nihin cu i si tuah hlah usih. Bawipa tho si hi tiah kan ti. Bawipa tho ah i ralring deuh in le lungtho thanuam deuh kan ummi khi a hmaan bakmi si. Khi bantuk khin zarh fate um tuah usih law Khrihfabu cu a al bak hin al hnga. Kum khat ah voi 50 le voi hnih voi thum hi Bawipa tho tuah usih law Khrihfabu hi hngelh caan a ngei lai lo, ai ṭhang peng hnga. Sinain kan ralpa Satan nih Khrihfabu ṭhangh lonak ding kong kha hngalh caah voi 50 le voi hnih voi thum Bawipa tho tuah ding kha a vun kan zuhpiak i voi khat a kan tuahter. A um lomi program tu kha he a si lo le si lo kan bet na vun theithiam ko lai tiah ka zumh. Bawipa tho hi kum khat ah voi 50 ring lo a tuah dingmi kan si. Niruk dan fate. te lungthin thar he biakinn ah rak phanh i Bawipa tho conglawmh peng ding a simi ai ah kum khat voi khat kan tuahmi hi kan ralpa Satan le Pathian an i dohnak tactic a si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Pathian minung hna nihin ni hi zei ni hmanh a si lo. Jesuh nih thihnak le thlan a kan teipiak ni si. Hallelujah. Hallelujah. Kawlram ah Azani nih kan nei. Azani nih ahcun Azani khawng sawng bak kha a lepioh ding si. Nihin hi thlarau i kan Azani nih a si. Azani khawng sawng a simi Jesuh thlan in a rak tlun i khuachung ummi vialte nih teinak a lan he a rak rami Jesuh kha pangpar ṭhi he kan don ni khi dawh a si awk a si cu. Amen. Cu Azani nih cu zeitindah nangmah nih ti cun na ti ngam? Na lung a fim lo maw? Nihin ni hi min zong run bunh hlah, zei min hmanh run bunh hlah, Jesuh thawhṭhan ni a si ti hi a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pahnihnak ah cu thawhṭhan ni zarhkhat chung i ni hmasa bik ah cun Mary le Mary Magdalene cu thlan an va kal i caang hnihnak na zoh siah cun zohhmanh fakpin li ai hnin i thlanlung kha vanmi a rung ṭummi nih thlanlung kha an ṭhial ee ti. A pakhatnak hika hin thil a cangmi cu vanmi nih Jesuh an vuinak thlanlung kha an thawn i Jesuh thihnak in a tho. Hallelujah! Hallelujah! Kan zoh hna i a thi ding ah hin nan paam taktak. Keimah zong hi thlalang kai bi i a thi ding ah hin ka paam bak ve. Tuzing zong thlalang kai bi i e kan nu ka thi ve te ko lai e ka ti. Ah zei bantuk zei bantuk tun a nungmi nan hei i dawh khawh ning ṭih zong nan nun lo duh nan nun cio hna ning sinain na thaw a dong bak ahcun ai nangmah he lawng zong khan khat ah ka um ngam lai lo mi ralchia ka si. Na nun lio i na hei i dawh ning duh na nun ning minung hi ka zoh lengmang i dawh muichia ka hmuh hna lo cu muichia ka hmu hna lo. Ahodah vawlei cungah a mui a chia bik ti kha voikhat cu ka kawl i ka zoh vawlei cungah ahodah muichia bik ti kha ka thinlung chungah biahalnak a ra i thousand statement in a year kum khat chungah phungthluk bia thong khat ka ṭial lai ka ti ma ahcun ka thinlung chung a rami cu vawlei cungah hodah muichia bik ti kha ka thinlung chungah biahalnak a ra a phi ka kawl. A phi ka kawl i mi hi ka zoh lengmang hna. Hi cu a mui ai dawh ve theng lo ka timi khi ka vun kawmh hna, bia ka ruah hna tikah anmah te cio khin dawhnak an rak ngei dih. Minung hi kawmh deuhdeuh ahcun dawhnak hi rak ngei dih seh. A ho paoh hi kan i dawh dih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan dawhnak, kan i dawhnak tu kha kan i lawh lo bia tu kha si. Duh phun le duh phun lo kha cu phun dang kan zate hin duh nunnak kan ngei dih. A donghnak ah vawlei cung i ai dawh lo bik cu minung a si zongah thilri a si zongah a si ding ningin a um lo paoh khi a muichiat bik caan a si ti khi a phi ka chuah. Tu tiang thlen ka timh nan ka thleng kho lo. A hmaanmi biatak si rua te ka zumh. Zeidah hrawm kan duh hna te cun a nungmi paohpaoh hi nu kan si ah, pa kan si ah, no deuh kan si ah, upa deuh kan si ah, tar kan si ah, no kan si ah, kanmah le kan sining cio in dawhnak le santlaihnak le thlum-alnak kan ngei dih. Amen. Sinain zeitluk i ai dawh na timi zong kan vung thi ah khan cun Kei cu a thimi ai dawh taktak nakin a nungmi ai dawh lo na timi zong ka duh deuh. Nan duh deuh cio maw? Kan vung thih te tikah cun thlan khor chungah thlan kuang chung an kan chiah lai i sian lo bu te khan khoika dah in kan chiah lai? Thlan chung an kan rawn lai. Payan nih tlakrawh khan an kan milh lai. Ṭha tein a kek sual lai, a thimi a chuak sual lai ti cu si lo nain sahrang nih an vei sual lai. Ṭha tein dawh tein an daw tuk tu na nupi zong nih khan chuak sual lai ko pit tein an nal dih lai. A kal lai ah khan cun ei ka ṭa an ti sawk lai nain a hmaizarh khan cun a mui ai thleng lai, a saṭa lai thleng lai arpi fano cawm a vun thlei ai ser bantuk khin i ser dih cio si. Thi lai ka ruah tikah hin lung cu a leng bak si. Lung cu a leng. Thi lai na ruat bal ve maw? Lung lung cu a leng bak si. Mi dawh dawh, mi ṭhawng ṭhawng, min thang thang an thi. An bu ah a lo ko. Nang le kei zong thlan chungah kan lut ve te lai. Ka pa hi a rak thih lio ah ka thinlung ah chuakmi cu thlan hi ka vun vih lai i awng te tipep te khi a hmai zawn te hin ka chiah lai i a hmai zawn te mi ti ka bunh lai i a leng khalo ka tuah lai ka vun van lai i a hmai te hi a leng in ka zoh khawh lai ti khi ka thinlung chung khin a chuak. Nan upa pi ro ka ling lai i Siahawi Cung Tum nih a pa thlan kha pep a bunh i a bih lengmang te ro ka ling lai ti kha ka phang i a tuah taktak kha cu ka tuah lo nain ka thinlung a chuakmi ka chim bia ka si. Ka pa thlan cu ṭha tein kan ṭamh i ka pa thi lai ka lung a fak tuk. Ka pa hi ka dawt tuk ve mi si nain a vung thih hnu cu atu hi a thlan kan veh ti lo nak hi kum kua hra dengmang si cang. A donghnak ah phi ka chuahmi cu kan thih cang hnu an cun ṭha tein thlan hi tuah i zoh ti lo hi a hmaan awk si ko ti ah khin a phi ah khin ka chuak. Turkey Nazi sarpa nih tette a khar khanmi cu kei cu ka thih hnu in ka tho ṭhan lai ti ka phang tuk i ka thawh ṭhan i ka nun te sual ah thlan i keimah tein ka bauh kho te lai lo i zangfahnak tein lewin paoh thli thliluhnak te khi ka hnar zawn te hin thliluhnak awng nan ka pemh piak lai tiah ti. Cun khalo te ka cungah khan khalo nan chiah lai i makha khalo te kha kan inn chungah khan nan va peh lai i ka vun hmeh paoh khan ring tiah ti lai i ma cu cun e kan pa nung tiah nan ti lai, nan ra lai, thlan in nan bauh zok lai i ka ṭih tukmi cu vui ka si hnuah nung ṭung in thlan ka bauh kho lai lo ti ka thinphang tuk tiah bia cah hna. Turkey mirum Nazi sarpa nih a nupi le fale nih cun siseh an ti i an vun vui i an vuinak pawng te a hnar zawn te khan thliluhnak awng te cu an vih piak, a pawng ah khalo an chiah, wire te khan an hei peh i an coka khan bel te he khan an tat piak. An un sual te i va auh fawi te khin ring vun ti e kan pa nung va ti, hreitlung le nam tong he thlan va phoh ding khan program an suai. Asinain nikhat an hngah, an pa nih bel hmet hlei lo, nihnih an hngah, hmet lo, zarkhat an hngah, hmet lo, thlakhat an hngah, a hmet lo, kum a liam i atu tiang i hmeh dawh si lo. Pathian minung hna, nikhat khat kan thih te tikah hin aho cio paoh Jesuh an vui bantukin vui dih ding lawngte kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih tette a kan piah duhmi cu keimah bantukin thlan ah chiah si hmanh law a caan a phak tikah van in muko tum thawng nan theih te lai i nan vui nan sinak thlan innka vialte hi vanmi vui ka sinak vanmi nan on bantukin on piak dih nan si lai, nannih zong nan tho ve te lai tinak ca tette piah duhmi si. Hallelujah, hallelujah. Jesuh nih a thih hlan ah khan tette rak piah ṭhanmi cu Lazaruh khan tette a piah i Lazaruh te innchungkhar khar hi Jesuh ca mithu sanmi innchungkhar khar an si. A dawt bakmi hna, a tlunkalnak i a tidinnak le a rawl einak si dawh an si. An ṭapa thih tikah a farle nih Jesuh nih kan ṭapa a dawt tuk ti kha an hngalh caah bia an va cah i na dawt tukmi Lazaruh a zawt a cei tuk, a thih hlanah rak kan bultawl piak tiah an ti. A hngalh bu khan a kal lo i a thih nili ah khan a va kal. Mary le Martha cu zeitin a hal tik hna, na rat a tlai tuk tiah a ti. Na rat a tlai tuk an timi kha Jesuh caah cun a caan hmaan te kha si. Zeiruang dah tlaipi ah va kal tiah cun Lazaruh kha rak nam ta rih seh, haw rak ngei seh, minung lei ruahnak hin lungdong cikcek rak si seh tinak ca nili a rak rohmi kha si. Thlan cun va kal i thlan innka ong u a ti. Ei Bawipa, a haw nam tuk cang lai ti. ong u ka ti ahcun ong ko u. An vun on i Jesuh nih Lazaruh kha thlan chung khan ra chuak tiah a ti. Jesuh aw bak nih khan Lazaruh cu a hun nunter i thlan chung khan a hung chuak. Lazaruh nih a kan hmuhsakmi cu nang le kei zong thlan chung kan um te tikah muko tum thawng Jesuh a rung ṭum i muko tum thawng a than te tikah nangmah le keimah zong thlan chungin kan nun te lainak drama hmanthlak a si. Hallelujah. Hallelujah. Ahodah amah tein a thlan ai bauh kho lai? Ahodah amah tein thlan khar ai on kho lai? Kannih cu thlan khor on piaktu kan ngei. Aho nih dah kan on piak lai? Amah Jesuh power le a bia nih khan kan thlan vial innka vialte on piak dih kan si lai i vui si hmanh si law a rung ṭum tikah kan thawh te ṭhan lainak hmanthlak a si. Satan nih cun Jesuh hi thong kho ti hlah seh tiah thlan chungah khumh hmanh sehlaw Bawipa huham ṭhawnnak in thlan in a hung tho ṭhan. Nang le kei zong nikhat khat cu kan thi ve hrimhrim lai i kan thih hnuah thawhṭhan dingin ruahchannak ngeimi kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh thihnak in na thih ve si ahcun a thawh bantukin na tho hrimhrim lai. Hallelujah. Hallelujah. Na tho ṭhan hrimhrim lai. Cucu in Khrihfa nih biaknak dang vialte nih an ngeih bal lomi foundation hrampi biamuru kan ngeihmi cu Jesuh a thawh bantukin kan thawh lainak a si ti hi kaan hrawmh kan duhmi hna si. Thlan lungka ai vun i an vun thawn i vanmi nih vun thawn i Jesuh vung thawh tikah li ai hninh tikah cang linak kha van zoh hmanh law thlan cawngtu vialte kha an thin a phang tuk i mithi bantuk ah an i cang ee ti. Pathumnak i hrawmh kan duhmi hna cu thawhṭhan ni ah Bawipa nih zeidah tuah ti cun he made the strong man weak. A ṭhawng tukmi thlan cawng ralkap vialte kha mithi bantuk ah a canter dih. Pathian minung hna tuzing nan hmaika ka dirmi hi ka rat lai ah khua saupi ka ruat i ka dammi hi Bawipa a si, Bawipa, Bawipa ka ti. Kan nupa tein kan i lawmhnak thla voi zeimawzat kan cam hnu ah nan hmaika kan dir a si. Bawipa ṭhatnak hi tuchun ah na ruat ve maw? Nihin i Malaysia na phak i Bawipa thangṭhattu i nunnak le thaw le dang na ngeihmi hi amah Bawipa si hi na hngal maw? Kan hnulei ah Hakha ah pakhat pa ai chawk i angki cakat nganpi ai hruk i a lung a fim lomi si. A lung a fim ti lo. A kong ka vun hlat tikah a tlanval lio ah gospel team an rak kal tawn i kita tum rak thiam taktak mi si. Kita tum a thiam bakmi a aw zong a ṭhami kha a thluak zeitin dik a vung i let sual i atu cu inn ṭin zong a hngal ti lo i dawr lam ah chun nitlak zan khuadei te a vak ko. Zei ruangah a thluak a fim ti lo caah a si. Tuchun ah hin kan thluak fimnak te Bawipa nih kan lak piak selaw hodah ṭih a nung bik hnga? Keimah hi ka si men lai tiah ka zumh. Atun ka piang ko rua tiah ka ruah i nan ka zoh ah hin hohmanh nih a piang lo nan ka ti ka theih bal lo caah khan a piang khan i chia ning law tahchunhnak si caah atun molh cio hna usalaw ṭih a nung bik keimah ka si lai. Ṭhawn nih ka ṭhawng pah ṭung hnga, ka rang ṭung hnga, ka lu hi mesin si hnga, zan a vak ning la nan ka ṭih lai ning hi a mak taktak la. Nan ka ṭih tuk la a ruang cu ka thluak a fim ti lo hnu cun nangmah nak in a honak hmanh in ṭih ka nung deuh lai. Sinain zei ruang dah nihin ah nan ka ṭih lo te cun Pathian nih thluak fimnak thluachuah ka pek caah a si. Amen. Nangmah zong hi vung molh nawn law mah hngal lo khin um law zan ah vak law keimah tluk i ṭih na nun lo hmanh ah ṭih na nung ve ṭhiamṭhiam. Kan ṭih tuk lai nangmah zong kha. E a si ahcun kan i dawhnak le kan duhnunnak vialte hi Bawipa nih thluak fimnak a kan pek ca pe rak si ko hi. Kai dawh e, hla ka sa kho e, cu e kha kan timi hi Bawipa nih thluak fimnak a kan pek ca pei rimhmui tein kan um ko hi. Kan thluak fim hlah selaw hodah kan pawng ah um ngam lai? Bawipa kai lawm tuk. Nihin ni tiang thluak fimnak na ka pek i ihkhun chungah lephiat zong in aho paoh um khawh si ko lo maw? Mino zong lephiat khawh si ko lo maw? Mino zong na holh khawhnak hi tah lakpiak khawh na si maw? Na khuatheihnak hi tah lakpiak khawh na si maw? Na kal khawhnak hi tah lakpiak khawh na si maw? Nihin ni tiang Bawipa nih an lakpiak rih lomi hi an dawt tuk caah a si ti hi na thei maw? Amen. Amen. Pathian cu a ṭhawng tukmi a derter khotu Pathian a si. A der tukmi a ṭhawnter khotu a si. Pathian cu a fimmi a hruhter khotu a si. A hrutmi a fimter khotu Pathian a si. Hallelujah! Nihin ni tiang lungfim tein Pathian kan biak khawhmi hi amah a si na fiang maw? Ziah nihin ni tiang kan i lek i Pathian zei ah kan rel lomi hi lungfim lo hoi kan co sual maw? Hi thlan cawng hi keimah ka ruahnak ah Bible ah cun a lang lo nain ralkap le palek vialte lakah pumrua ṭha zong an si lai tiah ka zumh. Keimah bantuk ṭukṭak an si lai tiah ka ruat lo. Nanmah lak zong ah hin hi thlan cawng phun pumrua ngeimi nan um lo. Mah pumrua pawl hi Jesuh a tho lai ti thawng a than tikah ṭha tein conghmi thimmi bak an si lai caah mi ngan ngan boban ṭha ṭha tungkhanmi pil le banhler pawl nan conghmi si lai tiah ka zumh. Kawlram American tanzung na kal siah cun American tanzung a kalmi nan um lai i Kawlram mi an si nain an pumrua hi Rangoon khuachung i pumrua ṭha bikbik vialte khi American tanzung an um. Palek zong si law, mi ka han American tanzung i a ṭuan kho hnga ding pumrua pakhat men kan um lo. American tanzung palek a ṭuanmi le duty chiahmi khi mipil le banhler an pumrua ṭhat ning cu pumrua ṭha ṭha lawng te kha American tanzung nih a thim hna i an zung cawngtu ah a chiah hna. Hi Jesuh thlan cawngtu hi mi sawhsawh an si lai tiah ka ruat lo. A ṭhawngmi, a fimmi, a ralṭhami bak an si lai ti cu a fiang bakmi si. Asinain Pathian cu tuah khawh lomi a ngei lotu Pathian si caah a fimmi zong a derter khotu, a dermi zong a ṭhawnter khotu Pathian si caah li ai hnin ciammam i vanmi an rung ṭum i thlanka an thawn tikah a therh ciammam hna i mithi bantuk an i cang ee ti. Aw, Pathian minung hna, nihin ni tiang Bawipa ka biak khawh vemi le nihin ni tiang nan hmaika ka dir khawhmi hi kei cu Bawipa bak a si ti ka fiang dawkaw, nang na fiang ve maw? Amen. A molh kho na si ve ko dawkaw. Mi molhmi hna zong khi a molh phun an si caah si lo. Nangmah le keimah zong a molhmi kan si kho ko. A zengmi kan si kho ko. Biakinn phan kho ti loin a um khomi kan si ve ko dawkaw. Bawipa nih tinhmi le vel a kan ngeih caah nihin ni ah amah thangṭhattu i a kan zuar i a si hi na fiang maw? A mak taktak si. Peter thong a tlak lio ah khan a kam ah a cawngtu an um i a cawngtu vialte kha ṭha tein hngelh lo tein an cawng ko nain vanmi Bawipa na run thla Peter kha a khel phok a run bengh i a vung tho i a ban i hri le hreng vialte kha an vung tla dih i makha cikcin a tlak thawng vialte kha a cawngtu nih pakhat hmanh an thei lo. Zeiruangah Pathian nih a molhter hna caah a si. Pathian cu a fimmi a molhter khotu a si. Hallelujah. A molhmi a fimter khotu Pathian a si. Nebuchadnezzar a so a paw tuk i langhnak tampi in Pathian nih hmuhsaknak a pe ko nain a sopaw chin lengmang i atu cu a nun ṭhum lang a ti a thluak vialte a lak i cawtum thluak a pek kha kan zaten kan hngalh ko su ta. A siangpahrang thil thuam vialte kha ai phoih i taklawng in ramlak ah kal i caw Babylon ram chung i rawl thaw bik a eimi pa kha ram a ṭam kha zia na philh. Tuanbia a si ṭung lo, a taktak a cangmi si kha na hngal lo maw? Siangpahrang thluak la in caw thluak a pe khotu cu Pathian a si. Hallelujah. Nihin nang le kei mi tete kan si nain Pathian nih a sunparnak. sunparnak a kan hrawmh i amah thangṭhat tu ah nan hei thian khawh ning, nan vei i dawh ning, nan lung a va fim ning, mahin matihin Laimi kan rak si bal ṭung lo. Mihi Laimi sining a si ṭung lo. Laimi sining thlacam cu biar pei i kai a si kha kan i kholh tikah sum cung lawng pei i kholh a si kha taitang kholh si bal ṭung lo. Laimi taitang ai kholh bal lomi kam ai fawp bal lomi kan si kha ziah nan philh zei nih dah mahi tluk hin an fimter hna thawngṭha bia si na hngal maw? Hallelujah. Hallelujah. Ni na miphun ram dang ah vanlawng i cit in ka kip i a kan vahtertu hi kannih cu mifim ram ah kan chuah ṭung lo. Fing le tlang saza umnak ah pei a tlong i thingba le lunglak ah pawcawmnak a kawlmi kan si kha. Hi tluk i ningcang tein vawlei cung level in kan pumrua hme hmanh sehlaw ningcang tein hawi lakah a kan tlontertu Pathian a si hi zian na philh. Amen. Amen. Mah nan i pumh lakah hin naihniam deuhmi kan neih ve hna cu hika hin Malay hin mu. Naihniam deuhmi tu le fa tete zong zeimawzat khen um i an hei i pum lo cu. Pathian sining law ka tu le ka fa kha ka chem dih hna hnga. Hi tluk hi mah Khrihfabu nih a ting le tawng i Pathian bia ngaihnak caan nan va ser i rethei tein nan ti hin ka tu le fa pawl khi an va i pum lo cu. Aw an va ti laimi cu khon kan ngah lo ti khi va si lai i Malay ah hin UFC thongh khi um selaw khon an la men ko hnga cu. Pathian minung hna Bawipa si nihin tiang kan lung a fimmi le kan ṭhawn rihmi hi Bawipa si ti hi philh hna hlah usih. Hallelujah. Hallelujah. Satan nih cun congtu ṭhaṭha a vun chiah hna nain Pathian nih cun an thluak vialte hmeh dih hna i miṭhawng kha mider ah a canter hna i mithi bantuk ah an i cang. A tanglei kha van zoh hmanh law Canganak kha vanmi nih cun minu pawl nu hna kha thawh hna i nan thinphang hlah u Jesuh nan kawl kha ka hngalh cang sihmanhsehlaw annih cu ka um ti lo a tho cang rianrang te khan va kal law a thawh ṭhannak kong kha zultu va chim hna u tiah a ti. Caang riatnak ah rianrang tein an kal i an thin zong a phang pah a lawmh zong an i lawm pah ee ti. Pathian cu a ṭhawngmi lawng a derter khotu si loin a dermi zong a ṭhawnter khotu Pathian a si. Hallelujah! Hallelujah! A dermi vawlei i a bokmi leidip lakah ummi an cawisang khotu Pathian a si. Mika hin kan i cawh dih hna i Hakha rami zong nan um lai. Cun Hakha pawngkam i a rami khuate zong tampi nan um lai. A tam deuh cu kan zoh hna hin Hakha pawngkam i khuate nan tam deuh. Hakha myohpaw i Hakha min putu cu mi tlawmte lawng nan si. Hakha tuanbia chikkhat tein na mitthlam vun i mer ta lo vun cuan ta hmanh. Tuanbia nanmah khua cio tuanbia zong kha vun zoh hmanh. Nihin ah mingan kan timi hna le kan i bochanmi hna hi mingan tawn te le fa man si maw rak thlanglamhmi hna te le fa kha dah na bochanmi an si. Chan hi pei le za bantukin ai thlen in na hngal maw? Cu pei le za bantukin misang a niamtertu le miniam a cawitu hi hodah si? Tawhfung na hngal maw? Nihin kan Hakha khuachung ah kan bochanmi hna khi mi zeidah an si? Nanmah le nan khua cio zongah nan i bochanmi hna khi mi zeidah an si? Mi ngan phun maw a ngan peng, mi fa phun maw a hme peng, mi sifak phun maw a sifak peng, mi rum phun maw an rum peng? Kan hal hna. Rumnak, sifahnak, mingan sinak, mite sinak hi Bawipa zapei cungah um in na hngal maw? Hallelujah! Hallelujah! Miṭhawng chungin miṭhawng an chuak zungzal lo ti ziah na philh. Ni nih kan miṭhawng kan timi hna lente ai celhmi hna tahchunhnak ka lak si ahcun nihin i kan lente celhnak i min a ngeimi hna hi miṭhawng hrimhrim hlanlio pupa chan in miṭhawng zungzal nih maw nihin ni tiang an ṭhawn. an i thleng dah. Ninah muidawh kan timi hna hi muidawh chung bak lawnglawng ma muidawh a chuak peng. Cathiam kan timi hna hi cathiam chung an rak si caah maw caan thiam peng ziah na pawngkam hi na zoh lo. Sifak chungin mirum an chuak hi na hmu maw? Amen. Sifak chungin mirum an chuak hi na hmu maw? Cathiam lo chungin cathiam an chuak hi na hmu maw? Santlai lo chungin bochanmi an chuak hi na hmu maw? Zeidah a si? Pathian zapei cungah cungtang sinak vialte um khi ziah na philh tawn. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ai bochanmi paohpaoh Bawipa na cawi hna i ai lek suaimi paohpaoh tangah ṭhumh hna ti ziah na fian cang lo. Pathian nih ai porhlawmi paohpaoh cu a huat hna tangah a ṭhumh hna. Ai teidormi paohpaoh cu a dawt hna cungah a cawi hna. Hallelujah. Mi hme vialte hna nan hme zungzal lai lo. Thawngṭha si. Hallelujah. Sifak santlai lo vialte hna nan si a fak zungzal hrimhrim lai lo. Bawipa tu kha tisa ngei tein i tlaih law a caan a phak tikah na covo Bawipa nih nganpi nan pek caan um ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Hakha ka zoh, kan pawngkam ka zoh hi Bible ka zoh chih. Bible kha ka zoh i cu Bible cu ka pawngkam ummi boruak khan cuai ka thlai tikah ka Bible a hmaan tuknak kha pawngkam boruak nih tette tam tuk a piak. Nang zong nan khua nan pawngkam khi va zoh hna hmanh. Hodah a sual tukmi chan saupi a nungmi um. Nan khua va kir ta. Hakha zong va kir, khoika paoh va kir law nan khua le nan ram cu hodah a rak meih tukmi innchungkhar kha kha chan tlung tein a nung i a ṭhawng pengmi hodah um. A nangmah le keimah nunnak satham cu Pathian caah cun vawlei hmanh phak hau ṭung hi hlei ah hin i hrawh khawh dih kan si zia na hngalh lo. Hallelujah! Hallelujah! Pathian bak kan si. Zeizong vialte Pathian a si. Mi hme a lawmhtertu le mingan a ser khotu Pathian a si. Chungkhar na ser tik zongah mu nuva nan si tikah hika ka fanu le tete hna thazaang kan pek duhmi hna cu thlalang nei zoh i nei dawh pah nawn i nei hmuhmi khan ka fa ai dawh lai tiah ti duh hlah, understood khan ruat hlah. Fakukuk hna dawh hrin fawi te. Eh, pumrua ṭha ṭha na si lai, nai lek taktak lai. Kan nih kan nu cu nu dawh bak si, keimah zong miza ka si, kan fa cu cun lan bak lai ti hlah. Fafim lo dawh na hrin men lai. Ei, fafim lo dawh na hrin men lai. Cathiam fa le bawi fa le in inn lam lawnglawng a panh khomi fa tam tuk ka hmuh hna. Nan hmu hna lo maw nan nih? A pa bawi bak si, officer bak si, cathiam bak si. An fapa le an fanu le cu inn lam a tlau lo fang bak an si. An inn an hngalh kha an nu le an pa nih lawmh cemnak si. Khi bantuk fa tampi an um. A cheu fale cu, ai, ya, mah pa te le mah nu te cu vanmi an lo khui, na pa khui, ho, ho te fa dan si ti vun zoh ah a fa cu ṭia lo te sin a fanu le an fapa le cu vanmi bantuk fahringmi nan hmu hna lo mei? Fale hi Pathian pekmi an si. Amen. Na pa nih zoh in maw na mui zoh in kan i te fa cu ai dawh pei si, a nu pei ai dawh cu ti lai ci. Mah kha vawlei bia si. Hallelujah. Nu le pa bon bakmi nih fa bon lo hrin khawh si. Nu le pa santlai lo chungin mifim mingan an chuak ti hi ka chim peng. A ruang cu ci le ruang le te le fa hi Pathian thluachuah an si. Mah tein ngeih khawh an si lo. Hallelujah. I teidor ko. Va na ngeih tikah innchungkhar na ser tikah thlacam bu tein innchungkhar ser law na fale hi Bawipa mihman le milianngan an cang ko lai. Pathian cu mider a ṭhawnter khotu, miṭhawng a derter khotu Pathian a si ti hi hrawmh kan duh hna. A tanglei ah khan caang kuanak kha van zoh law cu an vun chimh hna tikah Jesuh cu an pawng ah ra phan i Mary Magdalene le Mary nih cun an i tlaih bak i an biak. Thihnak a tho ṭhanmi Jesuh vun tongh le vun hmuh cun biak lo hi an celh bak lo. Minung nih a sertu Pathian a pek khawhmi vialte lak i a sang cem a biak a pek khawhmi cu biak khi si. Phaisa zong si lo, Zeidang zeidang nak nakin sermi minung nih a sertu Pathian a pek khawhmi vialte lak i a sang cemmi cu biak kha si. Keimah zong nih ahohmanh pek ka duh lomi cu biak hi pek kan duh hna lo. Tahchunhnak ah atu hin rian ka fial u law hei ka hrem u law pek dingah kai harh bak laimi cu ka bia ka ti law mah kha biak kha pek dingah kai harh bak dingmi cu si. Hi kan hmunthur vialte rut ka ruh dih lai, vawlei co ka cawh lai, zeidang ka fial law fawi tein ka tuah lai. Sinain fawi tein ka tuah bak hnga lo ding cu ka bia ti cu fawi bak lomi a si. Phaisa ka ngeih sa cun na phaisa ka pe fawi tein ka pek lai, nangki phoih law ka pe ka pek lai. Sihmanhsehlaw ka minung hawi pek awk i ka sian bak hnga lo dingmi cu biak hi si. Cu midang hawi ka pek sian lomi kha Pathian nih a ka hal. Minung nih sertu Pathian kan pek khawhmi a sang cemmi cu biak hi si. Cucaah cun pei Satan nih Jesuh kha ka bia a tinak kha si cu. Ka bia law vawlei pennak vialte kan pek dih lai tiah a ti. Ralkap ka ti lai maw, misual le miṭha ka ti lai maw, an i tlaih tikah an i hal tawnmi khi biak si tawn lo ma khi. An i biakter tawn lo ma khi. Mikhi biak khi minung nih minung hawi a pek khawhmi vialte lakah a sang cemmi cu biak khi si. Mary le a hawile nih Jesuh an hmuh tikah a ke an tlaih i an kun i they worship him. Zultu nih Jesuh an hmuh tikah an celh bak lo i they worship him, an biak ṭhan. Pathian minung hna, nihin ni hi Pathian biak ni a si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh na hmuh ahcun a ke tlaih law kan biak ve awk a si lo maw? They worship him. Pathian biak timi tlawmpal te ka van hrawmh ta hmanh hna lai i suimilam ka zoh i pathum vung tling deng i worship timi cu Hebrew holh in shakho ti si. Shakho, shakho, shakho ti cu sakho ti hai lo kan ti lai cu ti Lai holh khan sakho, shakho, shakho ti cu Mirang holh i praise and worship kan timi khi shakho ti si. Pathian biak a voi khatnak biafang a langhnak cu Genesis dal 20 le dal hnih caang nganak khi si. Makha hlan ah khan shakho timi biak timi voi khat hmanh a lang lo. Tuzing thawhṭhan ni kan rak rat hi Pathian biak le Pathian thangṭhat ruah kan ra. Kan program ka vun chim hmanh lai, hramthok thlacamtu pa nih thlacam. Cu dih hnu in praise and worship nan ti hla fung thum nan kan sakpi. Cun thawhlawm kha kan pe hna. Thawhlawm pek kha Pathian biak si lo, Pathian thangṭhat zong si lo, a rianṭuannak i thawhlawm phaisa in kan i tel khi si. A si ahcun makha dih khan mino nih hla nan remh, mah dih khan kei ka dir i thawngṭha ka chim. A si ahcun khoika zawn te khan dah Pathian na biak ti kha hal kan duhmi si. Tuzing hi Pathian biak ruah kan ra nan Pathian kan bia maw ti hi hal kan duhmi hna si. A zei zawn ti khan ah Pathian biak tiah na putsakmi si. Kan hal hna na lungchung khan ka let law. A zei zawn te khan ah Pathian kan bia na timi zawn te kha Bible ca nan kan relpi singkal i thla pakhat i thla nan kan campiakmi kha maw Pathian biak na ti. A zei zawn te khat ah hmun khat te ah Pathian kan bia na timi hi zei zawn te khat a si ti kha kan hal hna. Laimi Pathian biak ah a bau bakmi cu praise and worship. Pathian biak le thangṭhat hi Laimi pumhnak kip ah a bau bakmi si. Pathian biak ti cu worship shakho ti cu amah sinak kong vialte amah upatnak pek kha Pathian biak ti cu si. Pathian thangṭhat ti cu Bawipa nih kan ca a tuahmi thil ṭha vialte kong i lunglawmhnak chim kha thangṭhat si. A si ahcun praise and worship kan timi kha hla fung thum sak kha maw praise and worship si kun. Hmailei ah Pathian kan biak tikah Pathian biak i kan rak rat tikah Pathian biak le Pathian thangṭhatnak hi sau deuh tein Pathian biaknak hrimhrim hi vun ngei a biapi bakmi si. RC a si lo si le biaknak dangdang bu dang tete na kal si cun Pathian biaknak an ngei i an khuk ni bil i Pathian an bia. Khuk bil theng kha ka ti lo. Pathian biaknak a umtuning ai dang ko sin a thinlung a caan kha hrawmh kan duhmi hna si. Tuzing hi ta Pathian kan bia ve maw? Jesuh a tho ṭhan kan ti tikah biakinn ah kan rak rat tikah lunglawmhnak he kan khat maw? Pathian cu tah kan bia maw? Jesuh cu tah na mitthlam ah cuang taktak maw? Na thil hrukmi kong te hi dah na buai si lo si le kan thawngṭha chimtu pa hi nazi pakhat a luat hnga maw luat lo ti hrawnghrang hna a buaimi zong um khawh kan si. Tuzing hi Pathian kan bia maw? Jesuh nih tah mah hi hna rual nih hin ramdang ah kal hna hmanh selaw an ka biak tiah a ti hnga maw? Dawhte kan i hruk kan i ei i dai te kan ṭhut hi maw Pathian biak cu si kun ne ti hi hal kan duhmi hna si. Mary le a hawile si hna seh, Jesuh nih siseh, Jesuh zultu nih siseh, Jesuh an hmuh bak hin a hmasa bik an tuahmi cu they worship him. An biak. Kannih zong hmailei ah Pathian biaknak hi sau deuh vak tein vun ngeih khawh vun i zuam hna usih ti cu saduh kan thah piak hna ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Caang 11nak kha van tolh law Jesuh a tho cang ti kha a cawngtu hna nih report an pek tikah caang 12nak kha van zoh law tlangbawi pawl nih khan an i thawh i phaisa kan in pek hna lai i cu thlan cawngtu hna vialte ka khan phaisa na lak i an ka khan hruk hna. Phaisa an hruk hna i Jesuh a thawh ṭhannak kong khan chim ti lo. Jesuh kho, Jesuh kho, kho lo an fir ti an ti. Zei nih dah an ka hruk hna ti cun phaisa nih khan thawhṭhannak biatak kha phaisa in an huh. Cucu battle between God and devil on the day of resurrection. Thawhṭhan ni Jesuh a hung thawh hnu zongah hin hi thawhṭhannak biatak hi mipi nih an theih lai ti a phan caah Satan nih phaisa i lak i thawhṭhannak biatak kha phaisa in a khuh ciammam i khuachung ah Jesuh thawhṭhannak fawi tein a leng lo. Pathian minung hna, biatak hi phaisa na khup ve maw? Biatak hi phaisa ruangah chim ngam lo na um maw? Kan hal. Biatak na theihmi hi ralṭha tein na chim ngam maw? Phaisa in biatak hi na hup ve sual maw? Zeidah caan tawite kan nun chungah hin a zei theng khi dah na ṭihmi um biatak kongah? Zeitluk hmanh khan va ṭih law 60 70 ahcun nei din ṭhiamṭhiam lai. Caan tawite kan nun chung in ziah biatak hi a sining tein Bible hi kan dirpi ko lo. Na hngalh lomi tu kha cu Kawl holh ka vun cawh lai matat nai bu si. Na hngalh ko ṭung nain cangvat bantuk i puan tang in a ummi hi zeidah nai tinhmi si? Jesuh thlan cawngtu nih a thaw kha ṭha tein an hmuh. Li ai hnin, vanmi an rung ṭum, thlan in kai on kha an hmuh nain phaisa zik an nawh hna i Jesuh cu a zultu nih an fir tiah an ti. A mak taktak si. Phaisa nih zeitluk in dah minung hmur hi a merh khawh ti hi a mak taktak si. Na hmur an merh ve maw? Pa pawl kha vun ka zoh deuh hmanh u. Dengteo deuh te khan vung ka zoh hmanh u. Pa pawl, nu pawl tu cu Faro siangpahrang pa hmanh nih khan a rak thah theng lomi hna nan si. Nannih pawl tu hi cu hei kan zulh sawsawh ko u. Nu pawl hi cu sik ding zong ah hin kan siang huaha hna lo. Dawh te hin hei i ṭamh awlam te hin pungsan kha va la awlam e hi nu rian tu si ko rua te ka ruah i. Pa pawl, biatak na theihmi hi zei nih dah na hmur an mer i na hmur an phi chim lo na umnak hi na zei dah ti? Biatak hi ziah nihin ni tiang hi tluk sifak mi miphun lakah hin chaw le va nih a huh khawh rih. Laimi kan rum bal ṭung lo. Laimi kan rum bal ṭung lo kan nih cu sifak peng pe kan si ko cu. Kei ka caan ahcun sifah cu ṭhu san lo. Sifak pengmi kan si tikah zeihmanh sifah zeihmanh a ṭhusa mi um lo. Laimi vialte nen Laimi mirum kan um bal ṭung lo. Ziah chaw le va cu thawngṭha huhnak ah cun na hman. Zeidah na ṭih? Vawlei ah ṭih ding pakhat bak kan ngei. Cu ṭih dingmi cu Jehovah Pathian lawnglawng si. Hallelujah! Hallelujah! Ahohmanh ṭih ding um ṭung lo. A biatak cu a biatak tein pei dirpi ding a si tiah na ruat ve lo maw? Biakam hlun tahchunhnak pakhat ka vun la hmanh lai. Jacob nih fa a ngeih tikah a fahniang kha a unau nih khan an zuar kha mu, khor an thlak an zuar i a angki khan lak i tuu an hnim kha. Tu an hnim ah an pa khan hlen kha. An pa an hlen tikah khan an pa cu ṭap i zeitin dah si a ti tik aw sahrang nih seh an pa cu a ṭap ciammam i a u le vialte kha an pa hnemh ding an kal. An va kal i upa bik in ai thawk. Biatak a theih komi cu kan naupa hi a thi lo, kanmah nih hor ah kan thlak i Egypt ah kan zuar. Kan zuar ko na khan angki kha tu thi ah kan hnim i kan pa kan hlen ti kha a hnem cuahmah tu pa Joseph upa nih khan a theih. Makha a theih ko bu khan biatak a theih ko bu khan lih khan an pa kha a hnemh. A nau nih vuncha nih lih bak in a hnemh. A nau nih vuncha nih lih bak in a hnemh. A nau nih vunchan ṭha nih lih ṭhiamṭhiam in a hnemh. Mah khan holh aa pa te rak um selaw ka pa kan nau Joseph hi sa nih a seh lo, kanmah nih kan zuar ti selaw holh aa bik pa te nih khan biatak kha tawi tein dawh lo bik hin chim an pa mitthli kha a hul le an zate khan lihchim ah they were united together. An zate khan lihchim ah khan fungtom in an i tom i an unau rual khan biatak ca tasan pho i lih ca an i funtom dih. A mak na ti maw? Mak na ti ma? Rak thei lo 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 cun a poi lo e. Jesuh nih Farasi pawl a timi hna cu nan mit hi rak caw lo lo seh a poi lo e ti. Pathian minung hna biatak hi Malaysia hin ziah ralṭha tein nan dirpi ko lo. Laitlang nan thlen khawh dakaw. Nanmah pawl hi America changtu dakaw nan si. Amen. America khi Laimi vialte control tu an si. Hakha zong khi a lang khin an kan control ko. America an hung tlun cang ah cun Lai lei ummi hi cu a bia kan chim la cacor he voi nga tal i mawi tak lo ah cun bia chim ngam ding si lo. Kan chim zong ah zeihmanh sullam a ngei lo. A ruang cu zal sen um lo ahcun hmual a ngeih lo ti cu nan hngalh i Laimi vialte a control tu khi US an um. US man ahcun Indianapolis i ummi pawl khi mangkhawng pawl khi me khi Laimi control tu an si. A vun changtu Laimi control tu cu nanmah ke le ummi pawl hi nan si. Ya nan zat tuk u. Hi vialte hi biatak bak kha ṭha tein tanpi u law Lairam hi a lang in nan kan thlen khawh ko dawkaw. Amen. Amen. Ziah na ṭuanvo hi na philh le nam na hme te lo. Ṭuanvo nganpi nan ngei. Ziah biatak na theihmi hi biatak hi a biatak ning tein na dirpi ko lo. Hi Jesuh thlan cawngtu hna hi phaisa in an ka an huh hna i an theihmi biatak kha an chiah i hrokhrol an ṭawn i khuachung ah thawng an veihpi a poi taktak si ni na ta biatak hi zeidang zeidang nih a thup ve sual maw? A donghnak bik ah caang 16 nakin a tanglei kha tawite vun hrawmh kan duh hna i Jesuh cu zultu sin a vung langh tikah a cahmi hna cu van ah siseh vawlei ah siseh nawlngeihnak vialte hi pek dih ka si cang i nannih zong miphun vialte hna lakah kan thlah hna i mi vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Hallelujah. Biakammi hna cu atu le a zungzal keimah nih kan. kan umpi hna lai tiah a ti. A donghnak ah zultu vialte hi missionary ah a thlah hna i missionary a thlah hna bantukin missionary ah cun vawleicung hmun kip ah an i ṭhek dih i sarthi in an za tein an thi dih. John ti dah lo cu Jesuh zultu hi sarthi in an thi dih. Pathian minung hna, Jesuh chan lio i thawngṭha rak dirpi hi ṭih a rak nung taktak. Nihin ah kannih cu Malay ram ah kan rak ra i tahchunhnak ka chim siah cun vanlawng ṭha in nan kan nan kan ratter. Nan kan don tikah motor ṭha bik he nan kan don. Rawl nan kan pek tikah rawl thaw bik nan kan pek. Atu ling thawngṭha chimmi cu a nuam tuk. Anih lio chan i thawngṭha rak chim cu thawngṭha na vun chim bak hin na liang cungah vainam ai chuang colh. Jesuh kong na chim ahcun vainam hi na hngawng ai bunh i na vun nolh rih ahcun na lu na thlau. Cu tluk cun thawngṭha chim ṭih a rak nun lio ah a thlahmi hna lamkaltu vialte hi tessa ngei taktak in thawhṭhannak thawngṭha an rak chim dawkaw. Zeiruang ah dah nang le kei hi atu tiang hi ram chung kan umnak hmanh ah hin tessa kan ngeih rih lo? Hallelujah. Khrih caah hin tessa a ngeimi si ve cang u selaw kan kalnak hmun kip ah hin thlarau tlau hi thawngṭha he a kawlmi si ve hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Battle between God and devil, Pathian le Satan hi nihin ni tiang, nihin thawhṭhan ni hrimhrim ah hin an i do peng. A lam phunphun in Khrih khamhnak thawngṭha hi mipi nih an hngalh khawh lonak hnga ding caah chawlava in, mifim thluak in, santlai lo thluak in a lam phunphun in rian a ṭuan lio caan ah zei ruangah dah kan ralpa Satan a rian ṭuan ning hi hngal in amah caah zumh awk tlak in kan nun ve lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah.